Apilano जों sinimung bini khuktai जों khanalainai bo kami bo tam khlai tong bini khuktai जों sinilainai. Ba kisani sinimung lukorong kurugari. Ke pila seka nai tong nai joto takhu bukhuk chungno ang ani khulom yafar jawu ke ani mung khene official cooperative jamatia hai nickname nungjang mani ke riti jamatia kami ke toibak lai kami manika post office thana killani Nke nung obo hai je tamani no srungmani mani nung bisi bosong kha bo year ni simi nung obo srungjagoi phake kisa lukorong no kisa saikna risre sre. ang mo sarai farani simina chini kami rago aige ba jatra ang ke jatra sereng lai thani o thangoi aro je salai mani masalai mani ke tobol talai mani harmoni talai mani bono nugoi na ang bo bkhawa ha khata ang bo Aprun simi no mane tamna ni bagai bkhawo kai thangka ke lukorok to baksani tamung no nainani musungjagoi tongkhana busuk joroti krung kunung kaisa henerei bor chamung ni kok thaibai ke nung o khamno tamnai kisisa nung bukhani moni moni da tamnai ke ni khok bajar chabu nung tamnai kisa tamai lukorong no khatong thri gari kisa hambai belai khno khna to lukorok norok bobo hengja kha bini ro chamung bai hai ka bini je yak bai je tamani je o kham belai khno kurung talente go bai khno tirpra haste o kurung tongo tang male bo kubun haste hai ka ba sini tirpra sa amche rogono kotor program khlaikya tring bisi katal rokhnai bo khlaikya po